arena. Thank you very much. May I now call upon Apostle to come and the reason I was pausing was I was trying to find the polite ways to say, please no preaching. Akashita nakapwa. Ba Apostle mukwai eh, kabalande pa kuchula kwa bantu besu mulandu wa ubwafya balekwata which are self-inflicted challenges by the government. Thank you mukwai. Thank you mukwai. Twali ku church na bena ba SG besu 3 weeks ago. And in the church is where preachers should preach. He told me not to preach. And now I come here, I was not even thinking about preaching. He reminds me again. In the church, I excused myself. I said, if I can't preach, I can at least talk. And I can at least say something. Ladies and gentlemen, fellow leaders of the great movement that the Lord has raised in our nation called UKA, the presidents who are here, and the secretary generals. I can see our binoculars, Nakachinda, Wamene, Zikomo. The other secretary generals who are here, we recognize you. We recognize once bamayo abali muno mukwai n'abalanda namuna bankandulu wapa naba bamamapa mulishani mwauka bauka abali ku Ministry of Lands mukwai, all of you, I know the Lord meant us to be outside in the rally in Kafue to speak today, but they have blocked us. We can only get a few of our people, but we are addressing you Zambians, on this virtual rally, which has been necessitated as an alternative. We have to make a plan. Teti no plan. Ngaba toteni komkwa totele nea. Abali chimwinga no plan ni bakainde. Panta palifyo wale tuafo kutila cost of living ibwelele panshi. Ifintu nafi pamno Zambia. Ngaba kula twalililo kutukanya. Ukula kwata maralis. We are going to apply again. I offered the Christian Democratic Party to apply for a rally in Lusaka, because they said they are using wrong excuses. But I want you to know that if they continue to stop us from having rallies, we shall go somewhere. All of us, we shall go and be arrested. Our friends have been arrested. They did not even go to hold a rally, just to go and pass through Kafue. Baba monatibena Lusakava, ba Slavwe, na ba Imbolela, Imboela, pantu eba muka na tubeka tebaikatwa. Na ma journalists bachi ba na bena bachi babeka na bena baikatwa. Ama journalists bachi afyati baiba moneko from KBN and from Millennium TV. They went at bamonepa ground apa lino no kubela rally baikatwa popene. Ababa munatibena. Usheni freedom imwe bantu besu. Akainde ai alefu afye konjoko twapitira ngani bana wakwiwe wereko limbi bena no mweshinga wapwa mjifungo na chawa matamwa chako mai mwipitako no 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 mshukuru na bahali kalaba. Bahali kalaba bene ngamule fyapa atuiwaisa mkupoke ichifuo chandi chawa mamuli muno lelo tulefa mumfuishe mweve na Zambia twaliruishishe mwe MD eko nali. Bachilanda how we helped to change things, the economy. I was there. Kaunda tatwamutinine. Kaunda waikata kwa chini shani fya mulebukisha. Ati wapya. Twalitila kwa menshi. Ashima. Niyo mulilo. Mr. Fixer now, instead of fixing the economy, the cost of living is fixing us. He promised us. Now, I like that prayer President Musoma prayed. Batwelele, shikulu twelele, ni kutwalipangile chilubo. Chachine, mwebe na Zambia nga mukabwekeshapo. Bushina kai kuti mwalanda ati, mwe baimwena, ati lesa twelele. Na muimwena. Kanshi mukwai, banjebele okutila nande pa cost of living. He didn't tell me to, he told me not to preach. Mumfwije sana. Ifintu nafibipa sana mu chalo chesu. Tafyatala afibipa pongefi. Mu unity government ubunga bwako fye pamulirwa. Bwako fye pamulu. Abantu bailishanya kaunda alishiwe fya kuchita. Abweshe mitengo. Mulemfwa. Abweshe mitengo. Hakainde alikwata twalimupela amaka nga afwebe na Zambia akweba ati atusungeko nga alefwaya ilelo line kuti abwesha mutengo wabunga mulemfwa. Hawe mulemfwa. Bukani. Mukokutika. Eya. 10 hours ubunga ukabwelela panshi. Ubunga. Just as an example, cost of living if you're in wali pa 110. Ilelo nachituma phone nati njipushe chairman wesu ku yo kulia ku Eastern Province, that town after no, wait, no, Tundumwezi, that town after is a new town Walungu created one of towns. After, no, wait, mlengta confuse. Ama town mwaishi wengi sana. The town after Lundazi going to Chama. Chasefu. Eya, Chasefu, mama Maluba alifika kwa kuchasefu. Last month he told me ubunga bwali pa 460. Kuchasefu. Kuno kulusaka abachitepo ubunga mailo ni banani? Shinga. 410. 4 mwamfa iwe. Nwende walande shinka. 410. Now what the cost of living here? Ale fintu na fipa. Nchira istapo ubunga uno mweshi. Last month, 2 months ago actually, I bought at 340 kuno kulusaka. Number 410. So things are getting worse. But he promised us that he will bring down the cost of mealie meal. He's a liar. Ngali mu parliament nga walanda ati liar bale ikate na abantu nomba ba MP bale ba suspend. But that's the truth, he's a liar. A person who promises people, I'm not preaching, who promises people that he will reduce the cost of mealie meal and he does not reduce, what do you call him? He's a liar. He said he will reduce the cost of fertilizer. Yeah, the 400. Number if kile pesa mwe bashitapo 1000 kwacha. Nafika na 200 mwamfu. 1200. Ushete wabu fiyo, he's a liar. 2026 mune, because na bantu na baimwena kuya bebele 2026. Ukana isa. Tulelandira kwa bantu wachitukanye kuya kukafiwe, but nomba watupela na opportunity ya kulanda ichalo chonse. Bale ngumfana kuche ngombo. Bale tumfana kuchipata na kuchadiza na kushangombo na kukalabo na kumupika ko ichalo chonse. Ama radio bale umfwa, ama TV bale imwena. Ati Zesco ikabwerera panshi. What has happened? Okay, balungu bali bombeshe, bawamye fintu. Elyo nomba lya load shedding, pantu ama stations ayapangile ba PF yachishani came on board, yapwa apo pene. Elyo nomba aisafulunganya, mwamona nomba ukwisafulunganya sana ZESCOM, mutengo nauya panshi pamulu. Nga mwaeba ati mukule ng'anda nomba pakutila ba ZESCOM amiletele amalaiti, bwafya sana kuya nafya sana ifintu pamulu. Nomba namona ifilecitika nomba, load shedding batile bamona ifyo abalungu ati load shedding yapwa, teyapwa load shedding. Nomba it's worse, 8 hours, more than 9, especially nga bamona ati ni ba President Kateka bekala apa, more than 8 hours, 10 hours in some cases. But the cost of living is still going up. Naliumfwa Minister alelanda that we are going to change the ZESCO tariffs. Natu banjipusha ba journalists, nati awe abantu tabakwata oluse, tuyumfwile obulanda, cry for ourselves, weep for you Zambia, weep for you, because things are getting worse and worse. Uyu muntu ni chimbwi, no plan. He has no plan to change the cost of living. He has no plan. By UPND, chimbwi, no plan. They have no plan to help us reduce the cost of living. Inoko njikala imonda pita mombela kuno nga napita abapaka lingalinga muma 18 hours, ndasanga abantu abengi sana mu misebo baleya kumayanda. One time I wondered, are they going to a political rally? Because there were so many. But because of the cost of living, they can't afford. People cannot afford to get on minibuses. Balenda panshu kufuma ku town. Ngana ngatwalola ku State Lodge kulya, mupepi na Kalinga na Ntwani apa ni Kalingalinga. Baulen. Again, naisa muna abantu chinkupiti. Balelola fye kumo kwine kumayanda. Mu chimfi achitike because of the cost of living, abantu balefilwa ukutira banine mu minibus. Nga muleya kumatero chimo chine. Muka mukati ma bakalaba mukatale muke mukachiseko drive kuba basikota wina mukachiseko drive ngale ku muchungulo. Sakuiwa sikota. Bwana chama. Ebo tuawombele nabo ba chairman. Yeah, if you are going to drive in the evening going to Matero, you will see a lot of people. It's like they're coming from the Ukararis, which is not taking place. Because the cost of living is so high, they can't afford that. The exchange rate is gone way wide, as the previous speaker, Madam Kateka, mentioned. Because they have failed to run the economy. The cost of living is rising. If we look at inflation, that is what determines the cost of living. How can the interest rate can never be below inflation. Interest rate now is around 25. Inflation walela ndati muma 12%. Uwa ku America, uwa ifishisha sana. Professor, if we know we can calculate it properly. Asangira team inflation walela ndati 12% ku Zambia. The actual inflation is 47%. And that is the truth. Shemune niko. Shame. The economy is in trouble. Our people are suffering. Just like in democracy, wale tuchita race ati tulandile kwa abantu. Kuya muna, kuya pita fye pa, apa chiwa kubela rari, ati uyo alelandila kwa abantu, tumwikate. Mkwaito alaika tuwa bonse. They are going to arrest us because we won't stop talking on behalf of the people. We won't stop talking on behalf of the people. We invite you, people of Zambia, let us fight together. Let us fight together and prepare for 2026 by uniting ourselves, by being united under UKA, so that we can defeat this man. He is going to be defeated by you, the people that put him there. Some of you actually voted for him. But now you've changed your mind. UKA! My time is up. Thank you very much.